Sanno funicò. A c'era cazzo, ha schiappato un marciapiede. E chiami queste cose cazzo. Che secondo non è giusto. Madonna, chi ci dice a sta gente? Mo? Stanno fuggendo tutto qua. Signora, dove andate? Scappate, dove scappate? Non è successo niente, andate in cabina, signora! In cabina! Oh! Oh, morite piano piano. Alzate voi, che ci fa? Ma ci chiedete in capo. E mi apre poco che è successo, che fammi facciamo poco. Un maronna sta trasendo l'acqua. E zia, ha che registrato di scarico roces. Questa non è acqua di mare. Mamma mia. Allora fui giovanotto, dove vai con la scialuppa? Sulle scoglie? Ora non passassi pure a me. A cercare sigarette. Ah no? Ya muri pure tu. Anzi, ma sai che faccio? Me ne fui pure io. E così l'uomo butta alla mezza. Ma mettete la coppia scoglie e mu da nave. Chi è quest'ora? Pronto? Pronto? Sì? Parlo con il capitano Schettino? Lei chi è? Sono il comandante della capitaneria di Porto, Schettino. Ah, no. Schettino, cosa è successo? Ma che cazzo so? Cosa è accaduto? E che avuto niente, sono sciuliato. Schettino, mi spieghi la dinamica dell'incidente? Spiegami? La dinamica dell'incidente. Mamma mia, che non bello. Allora? Non scusa, non ci capite dove venire. Ma mi spieghi quello che è successo? Io stiamo buttando un manubrio. Bella e buona, abbiamo sembrato un gol a me, a città abbiamo fuori a gol. Sta là con te, sciuliamo e ci stupiamo. Ai tischetti voglio fare l'inchino. Sembrato un gol a me a petto di palummo. Mi sono sciuliato e sono chiamato a macchio macchio. Capitano, cortesemente me lo può ripetere in italiano? Come? Me lo può ripetere in italiano? È una parola, l'italiano? Sì. Io stavo buttando in manubrio. Quanto bello e buono. La bionda sembra nata in quello a me a petto di piccione. Picciono. O palummo napoletano. E quindi? Io ho sciuliato e ti ho fatto un bacio muro. Capitano, lei ha abbandonato la nave e questo è un reato. Non è vero, sto guardando la coppa e scogli, sta mia salata. Voglio uscire da una volta. Giovanotto, basta mo, ya! E fatto la mussa viola, si dà la cacò. Sono bambina, avete capito? Schettino, lei ha commesso un reato, io la sbatto in galera. La sbatto? In galera. Ma perché che ci fa? Lei ha abbandonato la nave. Ma sta guardando a casa. Non è vero, è scappato via, Schettino. Ma gli è scappato via, figuramente la gente. Lei ha avuto paura. Ma ti ha avuto paura, capitano? Lei. Ma lei chi? Lei tu. Lei chi? Lei tu. Lei tu chi? Tu, tu. Io? Sì. Ah, ma pensavo. Io non ho avuto paura. No? No. E che ha avuto? Mi sono cagato. Capito? E la notte a fornare, si si buia. Ma non dovevi abbandonare la nave, Schettino. A sto guardando a Adesso rischi la galera. Ma guarda che ne tengo una paura un guè pasta nostra. Capito? Sì. Mi fa male la panza che male. Schettino, mi dia la sua posizione. Mi fa male la panza. Sta a poppa? No, sto a pecora. No, dove si trova in questo momento? Sulle scoglie. E cosa pensi di fare sugli scogli? E cozzi che purpura, ma cosa fa? Schettino, vai a bordo. Ah, fango. No, Schettino, parli bene. Ah, fango. Ma parli italiano, ci sono i bambini. Vai a fare in culo, comandante.